E sono rimasto da solo, niente, quello pure è stato fatto fuori, perfetto, sono rimasto l'ultimo No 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 no, sono l'ultimo, aiuto, aiuto Eeeh, dai e dai e dai Benvenuti in questo nuovissimo video dal vostro Kippo Kalippo Torniamo anche oggi con un'altra partita su Dead by Deadlight Oggi in qualche modo ce la devo far scappare, anzi a sto giro mi piglio Claudette Perché riesco a curarmi da solo con lei Una squadra fortissimi Saloon Io vado a fare sto generatore qua, con calma, con molta calma, senza fare rumori Eccolo qua, dai e famo, forse Ma sta lì, è Michael Myers Oh no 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 no, eccolo eccolo, ma appuntato, ma appuntato, ma appuntato, ma beccate questo Niente, non serve, eeeh, niente da fare Via da questo Mannaggia oh, eeeh, mo' arriva, mo' arriva, no, mi ha lasciato andare, ma la son vista brutta, ma la son vista proprio brutta Cioè non me l'aveva segnalato, eeeh, passiamo di qua Questa che è? E' morto o sta a dormire? Ok Eh, questo centrale è forse uno dei più complicati, ma noi ci proviamo lo stesso, che ce frega No No, eccolo, eccolo Eccolo, arriva, arriva No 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 no, piano piano, non mi segui, non mi segui, non mi segui Ah, mannaggia Michael, eeeh, dai, su però, eeeh, potevi lasciar andare su, hai già appuntato Oh, questo è un po' rimbambito eh, forse non sa giocare E quindi forse moto vengolo, moto vengolo Eh, no, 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 niente, niente Niente Venite, mi ha salvato, state Dai, sta arrivando, perfetto Vi è qua, poi me curi E poi si fanno un generatore insieme Questo è il programma Bravissimo Ok, cura me, cura me Cura me Brava, poi andiamo insieme Perché qua, oh, un generatore è stato fatto Perfetto No, sta arrivando Sta arrivando No, eh, fai più rumore, mi raccomando Da namo, io seguo te, eh Così poi servite Michael, magari te piglia a te No, quello non vuole fare nessuno, quello centrale È un po' complesso, vabbè, dai Lasciamocelo per ultimo Ok, uno è stato preso, va bene Non fai niente, namo qua, te seguo Te seguo, namo te qua Sicuramente qua c'è Il generatore, vatti Forza Chi è? È stato preso un altro, mannaggia Ok, non fa niente È stato preso quello Ah, lo va a salvare Vabbè, io mi faccio questo Dai, cerchiamo di non sbagliare Perché se no Cioè, sendo il killer È un casino Dai, questo pure ce lo facciamo tranquilli Su, non credo che venga fino a qua Dai Oh, tre feriti E io che mi sto a fare il generatore Forza, forza Ce la possiamo fare Che Michael Myers è lento Lento, lento, lento Zoom Ok, quello è stato appeso Eeeh Uno sta atterrato Uno sta ferito Forse è meglio che vado a salvare qualcuno Ah no, quello è proprio morto Perfetto Ok Devo salvare Devo salvare quello Devo salvare questo Forza Dai, dai Sto arrivando Sto arrivando Ah no Siamo in due Vabbè Curamolo in due Curamolo Il sole se ne sta andando Oh, questa salva tutti Sta ragazza, eh Dai, sì Facciamoci quello sopra Bravissima Famolo insieme Perfetto Facciamolo in tre Ottimo, ottimo Poi ce ne mancano due Siamo rimasti in tre Ce la possiamo fare, eh Ho fatto la stupidaggine Scusate, ragazzi È colpa mia Arrivato Sta arrivando Da dove sale? Andiamo se ne Andiamo se ne Andiamo se ne Andiamo se ne Forza Scappa, scappa, scappa Scappa, scappa Scappa, scappa No Non andiamo qua sotto Che, che, che Ah, ha atterrato quello Va bene Eh, mo siamo rimasti Veramente in pochi Se fa fuori pure quello Eccolo, va Mo ti venga a salvare Non ti preoccupare Dammi il tempo Dammi il tempo Piano piano Abbocioniamoci Non ci facciamo vedere No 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 Non posso Farci un giro largo Guarda qua Che poi li vedo Quelli che sto da riparare Ma so complicati Capito Oh, io una botta A questo Io lo do Sta laggiù Mo arriverà qua Mo arriverà qua Ma intanto Mo lo faccio Ah, uno è stato appeso Lo devo andare a salvare Dai, famose sto generator Che faccio Che faccio io Vado a salvare quello O se lo finimmo Che dici Oh, sta laggiù Quasi fatto Quasi fatto Però boraccio Dai, andiamo a salvare quello Su, mo lo vado a salvare io Voglio fare eroe Ah no È stato fatto fuori quello Tieni, te curo Perfetto Siamo rimasti in due Con due generatori Vabbè, ce ne proviamo Dai Quello, ce ne sa dove è andato Andato in bagno Dove è andato Così è complicato, eh Eccolo Laggiù Mo arriva Mo arriva Col suo passo Ma non fa niente Noi ce ne andiamo Ma ce ne sta pure un altro qua Allora, non so quei due Eccolo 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 qua Mica mi lo porti qua, no? Vai, vai Segui lui Ma sto a fa' un casino Ce la posso ancora fare Eh, no L'ha atterrato Quello mi sa che Se la vede proprio brutta Quello è finito Perché questa mi sa che è la terza volta E sono rimasto da solo Niente Quello pure è stato fatto fuori Perfetto Sono rimasto l'ultimo No, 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 no Sono l'ultimo Aiuto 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 Sono l'ultimo Sono l'ultimo Questo va più veloce È impossibile È impossibile che ce la faccia È impossibile Vicolo cieco Vicolo cieco Vicolo cieco Si è aperta la botola Mannaggia Eh, è dura, è dura È dura, è dura Però noi passiamo da qua Passiamo da qua E passiamo da qua Mi ha atterrato Mannaggia Eh, niente da fare E chi mi serve a me mo? Eh, non mi serve nessuno E quello è il problema Dai, Michael Michael Ando, ando, ando Fammi Eh, managgia Eh, è andata molto male È andata molto male È finita È finita È finita E cava La cacciatrice Già ci ha individuato Secondo me Eh E che fatti È infatti È infatti È infatti Corri, corri Corri Ok Qua c'è un generatore C'è un generatore Proviamo a farlo Forza Potrebbe arrivare Da un momento All'altro Che è successo? Ah Dai, dai Fiamo prima così Forza Dai, dai Che ce la facciamo Forza Perfetto Ti seguo Ti seguo Ok Oh, calma Ce la facciamo Dai che ce ne manca Una solo Poi Forza Perfetto Io Ah Perfetto Perfetto Dai, dai L'ultimo L'ultimo Dai È quasi fatto Quasi fatto Forza Perfetto Apriamo tutto E se ne andiamo a casa Forza Dai Dai, dai, dai Ottimo Apriamo Adesso Dobbiamo aspettare gli altri Eh, mi pare pure giusto, no? Oh, qua non arriva nessuno Ma lo sai, ve dico Vabbè Io me ne vado Ah, una è stata atterrata Mannaggia Laggiù No, non faccio il tempo Mi dispiace Ciao Ottimo Sto giro io ho fatta Siamo riusciti a fuggire Dai, è forte Comunque Sto gioco è bello È bello, bello Per oggi è tutto Se vi è piaciuto questo video Lasciatemi un bel like Per sostenermi E se ancora non siete iscritti al canale Iscrivetevi E attivate la campanellina delle notifiche Per non perdervi i prossimi video Buon buonai